sobie tak patrzę, otwieram paczki i natrafiam na tą kartę. Wiecie, to jest ta karta, co mi chodziło, że to jest 2050? O, no. Jak chcecie o tej karty, jak je biorę już wiecie, kieszenie Limited Edition. Ale niestety nie mogę wam zdradzić za bardzo, bo przez to może być zwana, więc taki mały sekrecik ode mnie. Tego zaczyna się na tą literkę. Więc tylko tyle pokażę. Więc tylko na tej serii. Na raz.